Molweni Mzantsi Afrika, molweni nto zakuthi, molweni. Ndiyarhala mani into yokuba ike ndiphawule bantu bakuthi ngale ndoda ngumlungisi Mancinza lo, and abantu bakuthi bababugqwetheka ingqondo zabo ngomcimbi odibene neMarch and March. Imbangi ndithi abantu bababugqwetheka, ndicinga mna le ntetho yale ndoda ibingathi masiyeke iMarch and March, kunjalo nje ibingathi abantu bokufika masibayeke kweli lizwe lethu. Kodwa inyaniso masiyithetheni, iyawuhlala nto zakuthi neyiphi into ekhona eMzantsi Afrika, because ukuthetha kwaba-free iyohlala kuthethwa. Masiqale kule ndawo, nithi urongo lo mfo, nithi urongo lo mfo, niphinde nithi makeze ne-proof. I-question yakhe uthi ngubani othe andinayo i-proof? Uthi ngubani othe andinayo i-proof? Bafowethu, mna wanayo i-proof uMancinza, wangabi nayo i-proof, doesn't matter. Ayivaleli thina into yokuba sithi mabahambe abokufika, mabahambe abantu abanganazimpepha elizweni lethu. Umthetho mawudlala indima umuntu ongene kweli lizwe engenamvume yakuba kweli lizwe. Right, masize kule point kaMancinza. I think nobona kudala ungizwe Mchunu uphakela umthakathi. Those people bayayithanda into ye-media, bayathanda ukufuna ukubonwa, bayathanda ukwenza izinto ngokufuna ukubonwa. Okanye if mhlawumbi there is a benefit ngaloo nto, bayakuthanda ukusebenzisa i-media to benefit, or mhlawumbi ukuziveza ebantwini. Why ndisitsho njalo? Bekutheni ukuze bafote xa beya kumongameli? Bebefotelani? Bebefotelani bafowethu? Because izinto enizenzayo as leadership, ngakumbi ezisekwibhunga okanye